warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala lana ilaihi tariqan wa sabila, wa aqama lana ala ma'rifatihi burhanan wadihan wa dalila, wa ba'atsa ilaina Muhammadan mu'alliman wa rasula. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi bukratan wa asila. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman wa alhiqna bis salihin. Amin ya rabbal alamin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Sadaqallahul azim. Buat langkah yang pertama dan yang paling utama, marilah segenap pujoe geutanyoe puhoe keu Allah, nyang mana lé Allah pada malam yang berbahagia ini telah diberikan rahmat dan karunia-Nya buat kita bersama, sehingga dapat berhadir bak tempat yang sangat berkah ini, yang tujuan jih untuk memperingati Maulid Nabi dan juga untuk menyambut bulan Rajab. Selawat meuiring salam juga kita aturkan kepada baginda yang mulia, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh beliau nyang ka lheueh neurubah wajah dunia dari alam seumbah beurhala keupada alam seumbah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari alam keubodohan keupada alam nyang peunoh deungon ilmu peungeutahuan agama, dan juga rahmat dan sejahtera keupada al dan sahabat beliau sekalian, nyang mana para sahabat nyang seulalu neubantu peujuangan Rasulullah di medan adat perang, seulalu neuhadiri lé peureute al dan sahabat. Mereka nekat bertempur, berjuang membela agama Allah di bawah satu kalimah tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rahmat dan keampunan kita doakan baik kepada ulama mutakadimin atawa ulama nyang muktabar, nyang mana lé Allah Subhanahu wa Ta'ala mantong neukeubah sidroe sapat teuk di ateueh rhueng donya nyoe. Kata-kata takzim peuhoreumat tuan, pertama sekali kepada Al-Mukarram Syaikhi Masyayikhina, gurée geutanyoe bersama, pimpinan dayah, yaitu Teungku Blanjruen. Meunyoe kamoe dayah mungken Teungku di Blanjruen. Teuma inoe lôn tuan hana seubut lom, Adak jeuet geutanyoe keu pimpinan dayah, keu gurée-gurée, bék tahôi nan. Talakab laju, ku Abi Muhammad, atau Abi, peue kheun Abu, ya. Dan juga kepada keluarga beliau yang selalu kita bersama kita doakan beusehat walafiat, semoga bisa geuba geutanyoe di jalan yang benar. Kata-kata takzim permata lôn tuan lom kepada dewan guru, baik guru agam maupun guru inong, santriwan dan juga santriwati, dan juga yang saya hormati kepada Bapak Geuchik Kaju, Teungku Imum, Imum Syik dan Mukim, dan seluruh dusun, khusus jih kepada ketua dusun nyoe, ketua pemuda dan pemudi, tokoh masyarakat, gurée bandum, para undangan, istimewa penghormatan saya kepada seluruh jamaah pengajian ataupun hadirin hadirat yang ka hadir pada malam yang berbahagia nyoe. Sebelum panjang lebar lôn tuan sampaikan, mohon keu pribadi lôn tuan neumeudoa. Yang pertama ilée beuneumeudoa keu lôn tuan beusehat. Karena lôn tuan ka lôn teurimong undangan dari pimpinan dayah, dari Abi Muhammad, padum buleuen nyang ka likot. Ternyata lam minggu nyoe lôn tuan geubri musibah lé Allah, kecelakaan. Aneuk geujaroe sakét kah? Rhot lam lubang bak jalan Medan Banda Aceh. Lubang nyan teumasok lôn korban nyang keusekian kali. Ya. Nyang keuban jalan ureuëng tanyoe, sehingga gurée-gurée rhot lam lubang nyan. Alhamdulillah, moto pih hana lewat dan na ureuëng bantu dan deungon beureukat doa-doa di sinoe, mungken lôn tuan ka hadir bak teumpat droeneuh. Nyang sakét jaroe, babah lôn tuan insya Allah hana sakét. Dak pih meunan cit peungaroh cit keu babah. Ya, karena lôn tuan teuk hana trép lôn tuan peugah haba. Lheueh nyan nyang keudua, peureulée lom neumeudoa keu lôn tuan. Ulôn tuan nyoe ngat neuturi neunitah bacut. Lôn tuan tinggal di Bayu, Kabupaten Aceh Utara, saboh kabupaten ngon Abi. Hijrah u Mudi, jak beuet keudeh u pesantren Dayah Mudi Mesra. Sampoe 'oh that lôn tuan mantong teucatat sebagai guru Mudi dalam masa 30 tahun. Ya. Nyoe barô keuneuk woe, hai gampông jih ka tho, hai dalam keuluwarga. Nyoe barô reuncana keuneuk woe, hai peue tawoe mamplam cit u teutangga Samalanga keuneuk peudong dayah. Ya. Maka yang ingin disampaikan, doa, lôn tuan teungoh reuncanakan lôn keuneuk peudong dayah teungoh lôn bloe tanoh 5000 meter. Harga per meter 80.000. Dan deungon beureukat droe-droe mandum muslimin dan muslimat, na ureuëng wakah ngiring nyan ka 400 meter, bahkan ka 400 meter, nyoe ka teungoh beujalan pembebasan. Meudoa lé droeneuh, "Ya Allah, Tuhanku, neubi keu Abati nyan beu-ék geubeubah tanoh." Ma meuneutem lom, neubloe, nyan ka paih lom kah? Neumeutée sapo, lé-lé pengajian teuk, ya, deungon neuniet wakaf keu almarhum ureuëng chik, almarhum Syekh Agam, almarhum Syekh Rinong, almarhum aneuk, leubeh-leubeh daerah nyoe kaju le korban tsunami. Kadang-kadang meumayét hana teupat mayét ayah, hana teupat mayét mak teuh. Teuma bék putôh hubungan ngon arwah gobnyan, takirém pahala seudeukah, pahala wakaf, taniet beutroh pahala gobnyan, hana meucéh keu lôn tuan dan beurangkapat. Nyan nyang peureulée neudoakan. Nyang keudua, nyang keulhée neumeudoa lom keu gurée kamoe Abu Mudi. Seumoga geuhnyan beusehat walafiat, seulalu geubimbéng kamoe, kareuna kamoe nyang troh lapangan nyoe beureukat iéleumé beuliau. Dan mandum-mandum takirém pahala, takasat pahala mandum keu almarhum, almarhumah nyang ka neubi seunami lé Allah, baik masyarakat di sinoe ataupun di mana pun, untuk ngon beureukat mungkin takasat Al-Fatihah mandum teuh ngon beureukat. Ka jeuet kah? Lôn keu ilôn taikuti beusama. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. واغفر لنا. آمين. Ka lheueh takirém sama pokok Al-Fatihah. Seumoga Al-Fatihah tanyoe beutrok keu almarhum almarhumah, baik lam tsunami atau almarhumah almarhum nyang neubi musibah lé Allah dalam keadaan apapun, nyoe beutrok pahala kepada mereka-mereka yang telah mendahului kita. Kaum mak, kaum ayah nyang Tuhan muliakan, uroe nyan geutelepon lé abi lôn tuan. Geupeugah geuceuramah Maulid. Ilôn lôn kheun jeuet. Ban lop-lop kalender bunoe, rupanya ka keu lhée Maulid. Ka 1 Rajab. Nyan ban bangai lôn watée teurimong undangan. Ya. Maka malam nyoe, Bapak Ibu sekalian, mungkin kita bicarakan nyoe tidak bertema. Meunyoe neupeugah bah Maulid, takot neupeugah, "Hai Teungku, Maulid ka lheueh, malam nyoe 1 Rajab." Ka kheueh nyang tapeugah bah ujong Maulid atawa tapeugah, yaitu menyambut Rajab. Nyang inti jih malam nyoe lôn tuan bahas masalah pelajaran. Kaum mak, kaum ayah nyang Tuhan muliakan, ulôn tuan malam nyoe sama dengan na cukup bangga lôn. Karena salah sidroe gurée geutanyoe Ipak Mudi Mesra nyang tinggai di ujong Aceh Utara, tanpa taduga ka rhot nyoe ho daerah Jalan Krueng Raya. Nyang hana teujalok lôn. Hana teujalok lôn. Karena jameun lôn tuan kayém lôn jak-jak keunoe sigohlom tsunami. Bahkan ka lôn duek ngon kepala dusun nyoe na syara daerah nyoe. Teuma hana umpat lé jak. Ya. Watée lôn jak jameun sigohlom tsunami, lôn kalon teuk daerah nyoe na angkeur. Seuram. Kalon teuk jinoe ka rumoh ubé-bé raya. Tanyong bak pak duson geupeugah, yum tanoh ka meureutôh-reutôh juta ka seumetek, teukeujot lôn. Rencana keunoe lam Beudong Dayah meunyoe di nan tanoh ma nyang jadi. Lheueh tapeubah tanoh bangai teuh. Ya. Teuma ureuëng droeneuh ka neudukong Abi neupeudong dayah lagée nyoe, neujok tanoh wakaf. Lagée nyoe na peubangunan rumoh, alhamdulillah. Neudukong. Dan bék neudukong seukeudar dana. Oh, ilôn dukong hai geudukong dana. Kana ilôn ureuëng putôh, ureuëng sikhan. Dai tanyoe asai bak beulanja, oh ma dukong ilôn ureuëng putôh. Ka hana ék neudukong material, ka ék neudukong seucara harta, neudukong moral. Ka hana neubi wakaf keu dayah, bék teumasok tanyoe ureuëng peugah keu gurée. Ladôm sapeue na geujok u dayah, tapi keu gurée gobnyan peugah. Ulah ureuëng inong. Ureuëng inong bak lôn ngon inoe ka saban cit. Saban jih. Nyan Teungku ka kon nyang ka nak peugah. Inong. Hai Nabi peugah. Ureueng inong geupeugah, ureueng inong saleh geupeugah lagèe tamita aak putéh tayeueb. Nyang keujeuet geupeugah na. Duek carông ureueng inong nangot. Maka ureueng inong kaju, carông-carông ngon bak ureueng inong. Ya? Dan bak lolok kitab geucerita lam tasawuf. Lam tasawuf na geucerita. Nabi Allah Adam pernah neuhôi aneuk watèe meujelang keuneuk wafeuet. Neuk, keunoe jak ilèe. Nyoe ayah keuneuk peugah naseuhat teurakhir keu gata-gata. Nyoe meunyo hana lé lôn peugah bak cucoe-cucoe gata. Duek teuh aneuk Nabi Adam peugah, duek aneuk Nabi Adam. Peugah teuk. Neuk, lôn peuingat bak gata neuk, bèk sagai-sagai hai aneuk lam donya nyoe tamita seunang neuk boh. Meunyoe ingin meutaseunang aneuk idéh lam syeuruga. Tanyong lé aneuk Nabi Adam, "Pakon Abu hanjeuet mita seunang lam donya? Duek seunang udép lam donya, rayeuk jabatan le that pèk, teutap udép susah." Tanyoe watèe ta-eu ureueng na rumoh raya, rumoh peuet tingkat, sang-sang kok seunang geuh. Ulôn teuntèe. Karena donya nyoe bumbu jih, kehidupan jih susah. Hana susah bukét rumoh, susah kana laén. Watèe ta-eu ureueng kaya geuék rumoh raya, moto mewah, HP gleb 5 juta. Watèe ta-eu gobnyan kok hawa lagèe Abu nyan, cukup raya rumoh. Sang nyan na WC rata kama na. Sidroe watèe kutrok ék bak binéh krueng. Kadang-kadang di lam plang, lam kantong plastik. Kupo keunoe, kupo keudeh, kadang com parabola gob rhot. Nyan tabayang, di ureueng gasien kok seunang. Bak tapike seunang, kadang-kadang na susah laén. Kadang-kadang udép ta-eu gobnyan udép lam rumoh raya, kadang ngon ureueng inong siat karu. Dang-dang teungoh ngon peuki ngon ureueng inong ilèe. Ureueng inong teunak lakoe, lakoe teunak peurumoh. Ilakoe geuruténg lé ôk. Ureueng inong han teujeuet, geuteunak abéh teuh. Kadang masalah ngon aneuk. Maka Nabi Adam geupeuingat, "Hai aneuk, bèk mita seunang lam donya beuh. Meunyoe ingin mita seunang, mita beukal udép u akhirat. Meunyoe lam donya nyoe, hai aneuk, teutap udép susah, beumacam peusalahan, lôn ka kurasa." Nyan keujeuet lam riwayat geupeugah, Kabil nyan lahé lam syeuruga. Óh watèe Siti Hawa geumeulahé keu Kabil lam syeuruga, hana susah. Tapi watèe lahé Kabil lam donya, ka susah. Nyang teunang teuh. Nyang keudua geupeuingat lom. Aneuk, nyoe kupeugah bak gata hai aneuk lam donya nyoe, hai aneuk, bèk sagai-sagai kapatéh haba ureueng inong beuh. Geutanyong lé aneuk Nabi Adam, "Pakon Abu hana patéh haba ureueng inong? Peurumoh ka ureueng inong, mak ka ureueng inong." Nyang ka deungoe ilèe kupeugah. Hai aneuk, lôn geupeulahé lé Allah, geupeuna lé Allah lam syeuruga geupeuteumpatkan. Teubiet lôn lam syeuruga, hai aneuk, hai gara-gara ureueng inong mak kah geupeungeut lôn jameun. Geupajoh boh khuldi. Nyang keujeuet hai aneuk, kupeugah bak gata, bèk sagai-sagai lam donya nyoe hai aneuk, kapatéh haba inong beuh. Meunyoe kapatéh haba inong hai aneuk, meuramah keuh. Jideungoe lé aneuk, oh, ka beutôi nyan. Asai tadeungoe haba inong ka meuramah. Di neukalon peujabat-peujabat uroe nyoe di Banda Aceh, peujabat-peujabat di Jakarta, keunong korupsi, idrop, igari, pasok, ipeusok bajèe oranye, buet soe, bu gara-gara ureueng inong. Gaji dit na, teuguwoe u rumoh. Beudôh ureueng inong sah nyoe, sah jih. Bang, neubloe lah silop cingklot saboh. Hai ka lheueh kubloe ipasang uroe nyan, hana that panyang beucingklot lom. Di neukalon ureueng korupsi. Watèe iloh lé KPK nyan, irasi peukheun nyan, disita harta-harta kekayaan ureueng korupsi, ka lheueh inikmati lé ureueng inong. Tah tijik mantong ureueng inong watèe igeuleudah, watèe ipeukheun nyan dirazia, watèe isita, tah tijik peurumoh KPK peukheun nyan pihak nyang peukheun nyang korupsi nyan 800 juta. Ubé ploh kèh tah 800 juta, na nyang saboh M geudeungoe. Ka lhok lam tah nyan. Nyang na lhok cit lik teuboh. Tapi kalau ureueng inong ho nyang geujak, nyang tuwoe geubah likot, nyan teuboh keulik. Lik teutap peuriksa tah ureueng inong, lôn ka lheueh peuriksa sigoe. Peuriksa teuk rupanya lik teuboh, kaca knalpot teuboh. Nyan sai kana ka cap pion moto gob, ka selek lé keudroe. Jan-jan na po i dalam hana geuteupeue. Ilôn na sigoe keurumpok ureueng inong, jak solek droe bak keucap pion lôn, kuklek soe rab maté. Geutan solek droe bak keucap pion, deungoe lé na ureueng i dalam. Han tuwoe geuh nyan, likot tuwoe geuh. Teuma peugah na seumayang hai jipok, "Oh ma Teungku, tuwoe kubah likot Teungku." Lik na neuba nyan han tuwoe ku. Nyang keujeuet Nabi Allah Adam neupeuingat, "Hai aneuk, bèk sagai-sagai aneuk lam donya nyoe ka patéh haba inong." Haba nyang salah. Meunyoe kamoe agam hana teuga seulera. Eh, pan teungeut kamoe. Ureueng inong han teungeut beurangkapat. Asai ka geu-eu gaji lakoe ka meugaji jih ka geusah. Bang, ai taéh rumoh dua pha. Padum jeuet rumoh peuet pha beugöt. Lakoe gaji 2 juta siteungoh, ipeugöt gamba rumoh lé peurumoh kali jak bak konsultan. 40 kali 40. Bak geugamba mantong ka seutreh geuh. Bak geukalon gamba ijok i peurumoh, mam seutrok geuh, ié dara geuh. Pakon? Gara-gara bisikan perempuan. Aneuk neukheun Nabi Adam, lôn teubiet lam syeuruga hai aneuk, tok gara-gara mak kah geubisik bak lôn jipajoh boh khuldi. Kareuna watèe neuuse lé Allah Iblih lam syeuruga, imeujanji lé Iblih, "Ya Allah, lôn ya Allah ka neuteubiet lam syeuruga ya Allah. Nyoe teubiet lôn lam syeuruga tok gara-gara Adam. Nyoe neubi idin keu lôn ya Allah, lôn goda cucoe Adam." Neukheun lé Allah, "Jeuet ka goda aju, tapi lôn teutab kupeuhah pintoe taubat. Kah tugaih goda, goda aju, lôn teutab kupeuhah pintoe taubat." Ka keuh Iblih hanjeuet tamong lé syeuruga, ilôb lam pruet uleue. Jak jaga uleue. Pakat lam syeuruga. Trok keudeh cunggok ju ikeue Siti Hawa. "Hawa, na peureulèe keu kai lam syeuruga?" "Peureulèe." "Meunyoe peureulèe, pajoh boh khuldi nyan." Pajoh ju. Ka geupajoh lé Siti Hawa. Dudoe geuwoe Nabi Adam. "Ya Nabi Allah, na peureulèe tanyoe beusama lam syeuruga?" "Peureulèe." "Pajoh boh khuldi." Pajoh ilom, igobnyan lom. Dudoe Nabi Allah Adam lheueh geupajoh boh khuldi meucérék geuteuk. Cérék geuh WC lam syeuruga. Kalon lé Allah Nabi Adam ka rireng pruet geupajoh boh khuldi, geupeugah bak malaikat, "Hai malaikat lôn, tapeugah siat bak Nabi Adam, lam syeuruga hana WC, meunyoe peureulèe hawa WC, neujak toh ék buka syeuruga." Geupeuhah teuh syeuruga, jak toh ék keudeh u India. Nyang keujeuet geupeugah lam tasawuf, nyoe donya nyoe WC Nabi Adam. Kaju teumasok WC gob nyan. Keu bèk tapeusombong droe kaju, nyoe WC Nabi Adam. Nyoe. Dudoe geukheun, "Hai Nabi Adam, keupeue tapajoh boh khuldi?" Pane na kai peungeut lé masinyak. Geuceukak di takue. Nyang keujeuet ureueng agam kon meuceukang takue kah? Meugatok nyan ureueng agam. Ureueng inong ka hana. Jadi, Siti Hawa awai pajoh. Neukheun lé Allah Taala, "Hai Siti Hawa, gata ka tapajoh boh khuldi, bak tapat boh khuldi ka meugeutah bak kayèe. Nyoe gata Siti Hawa, setiap sibuleuen sigoe kupeuteubiet geutah." Geujak ureueng inong sibuleuen sigoe meuhé, nyan geutah khuldi. Mantong kira ureueng agam awai pajoh, kon kamoe agam meuhé. Ma meunyoe kamoe agam meuhé, sang tiga, sibuleuen sigoe, pri Jumat. Geupeugah umat lé meucit, nyoe malam uroe nyoe hana Jumat beuh, ureueng agam ka meuhé. Untông droeneuh ureueng inong. Nanti raseuki cit. Ya. Soe phôn, yaitu soe peungeut? Ureueng inong. Maka geutanyoe ureueng inong nyoe lam gampông harôh tajaga. Lagèe teupeugah bunoe, ka han ék lé geutanyoe tabantu gurèe, bèk tukang peugah keu gurèe. Bèk na iteuk geubloe gurèe honda barô ka tapinsi-insi haba tanyoe ureueng inong. Hei Abi, sang ka teubiet péng dayah sang ka geuh honda barô. Na geubloe apak saboh ka. Ijok igob ka peugah, "Eh, hai gurèe, kamoe apa ak, rokok apa maé peujok." Nyan jeuet keubuet. Kiban cit lé geutanyoe, dukung secara moral. Dukung secara material. Peue nyang mudah? Cukôp hék tateubiet, taseumeubeuet aneuk miet mi. Ilôn idéh Samalanga roh gohlom tsunami na, lôn seumeubeuet aneuk miet. Ubinoe ulèe, nyoe rayeuk ulèe ubinoe. Biôk. Cukôp klo taseumeubeuet aneuk miet. 3 thôn lôn seumeubeuet aneuk miet mi. Na nyang 4 thôn mungken han ék jaga lé droe geujak bak geutanyoe. Na nyang aneuk miet ban troh u balèe jih hana laén tugaih, éh lalu mueng gurèe. Ka keuh phalong ka geubantai jih ju. Dari poh 2, poh 4 tapiôh. Man teuh pike that boh pha teuh kangkrot. Nyan keuh ilôn teuh seumeubeuet aneuk miet balèe inti jamoe idéh na, siat payah murot. Rupanya idéh éh aneuk miet lam pruet peue ka teupha teuh. Oh hai teuh. Nyan lheueh teungoh, jaga teungoh na ibeue jih. Jaga teungoh ipeugah bak geutanyoe, Teungku. Tajaga lôn, göt, beudôh ju keudéh ibeue tan. Tajaga ibeudôh, Teungku, uroe raya jak bak lôn beuh, göt. Bukan jak bak kah mah, na manok bak lôn. Man ka bi keu lôn, pane na. Manok kak, meucok kak keu lôn, manok bi keu lôn. Ka ijok geutanyoe, nyan ban bangai maya. Kok jra teuh. Kok hai teuh. Nyang keujeuet meunyoe tanyong bak lôn, buet nyang paleng hék donya nyoe, nyang keuh Teungku seumeubeuet lé bah. Nyoe inoe taseumeubeuet kok hai teuh. Nyang keujeuet na. Watèe po kheun, watèe neujak jok aneuk bak balèe geuh nyoe neueu nyang carông-carông. Bèk geuh watèe lôn jak beuet jameun, geujak jok lam dayah nyang ngut-ngut. Nyang gizi buruk geujak jok. Nyang capi, nyang juléng, nyang klo. Igob ka itrön beuet jih barô ijak. Nyang kurab. Nyang kurab jih na tugaih laén, asai ka malam gru-gru, gru-gru. Teuta-eu leubo lagèe boh panah keunoe droe. Nyang keu nyan model-model jak jok beuet, watèe tapunoe surah kitab Fadlun Fa'la Yafilu, garôp punggong keudroe. Nyan jih hana mutau nyan. Péng hana peureulèe, nyang peunteng ubak kurab lé. Teuta-eu cat ikrumlah peunoh di meja. Nyan model, nyan model kurab. Kiban cit neujak jok aneuk bak-bak balèe, bak-bak dayah, nyang carông-carông. Nyang inong-inong neujak jok nyang tari-tari. Nyoe kon neujak jok nyang gok-gok itam. Kurang nyoe tacèk na pat cèk lé. Ya, meunyoe rhot lam Falakin, tapike si Falakin rhot ateueh jih. Nyang ba itam teuta-eu yo dikeudeh. Kon neujak jok aneuk-aneuk nyang po idong imancong, putéh kunèng. Dak gurèe teuh seumeubeuet enteuk ka jeuet keu hiburan sigoe-goe. Ha, teuh reureuk tabeng lagèe bak kamoe teuk. Ka lé ta-eu awak India blah deh. Nyoe kon Bangladesh deh. Teuh tawoe rumoh mantong trauma teuh. Trauma teuh teuseumeubeuet ureueng bunoe. Pakon teuh muda, pakon yo Teungku pane na Bangladesh bunoe. Lhèe ureueng, lhèe manyèt. Boh nyan ai malém. Maka neupeucarông aneuk. Kulom gèt droeneuh binéh laôt, keu jikôb lé eungkôt-eungkôt gidi. Nyoe ka tanyoe. Ya, eungkôt-eungkôt nyang mangat peubloe, bi teungku maséng keu aneuk. Eungkôt maséng ka dra geubi. Ka keu peurumoh, keu aneuk peutabi, tabi eungkôt wat. Boh apel tabi, anggor. Nyan carông bèk boh keumudai uteuen tabi. Nyan ladôm geubi keu aneuk boh keumudai uteuen. Uwai toh eh. Nyan carông nyan. Nyang keujeuet lôn baca konsep. Nyoe. Konsep bicara aneuk tinoe. Gizi beuleu. Nyoe ureueng Aceh kok le ka ngot-ngot uroe nyoe. Geutanyoe ureueng Aceh beugizi beugöt. Beujenius. Bi udeueng-udeueng beuleu keu aneuk, bi eungkôt-eungkôt beuleu keu aneuk, eungkôt bacé neubi. Lôn peugah ya bi kok le eungkôt bacé, nyan neutot nyan neubi nyan, neubi keu aneuk keu keulakoe nyan cukôp göt neubi. Nyan geuseuk-seuk bak droeneuh. Lheueh na saboh nyan na treb keunan laén, neupeugah aju reaksi bacé. Nyoe hai. Nyoe teuta-eu inoe di upo keu kaju lheueh tsunami hana lé ureueng, nek ureueng lom. Nyan keuh bacé beuleu neubi keuluwarga. Nyan u laôt boh geujak. Tanyong ira muka buh nam laôt pane na. Nyaréng hana meu'oh teu'oh lé. Oh, nyaréng hana meu'oh lé. Nyaréng gobnyan hana meu'oh lé. Nyan kualitas peugah, peucarông nyan. Bahaya. Ya. Dan óh watée neubayang lé droe watée ka neuk jok aneuk u dayah nyoe hana masa depan nyoe ka keu laju. Neudoh ureuëng peue dak jok aneuk u dayah hana masa depan. Nyang na masa beulakang, kon. Neudoh na geupeugah meunyoe aneuk inong tajok u dayah trép that meurumpok lakoe. Peue neupeugah, glah dua ka hana lé ureuëng inong lé, siat meurumpok lakoe. Aneuk teungku keu ramé-ramé nyoe. 12. Na aneuk teungku gurée lôn 25 boh aneuk geuh. Man 25 boh meunyoe jih main bola, kon dua boh klub geuh jeuet. Ya, nyang na jih. Maka mi meutuwah aneuk adik sekalian mandum, abang-abang mandum, cobalah geutanyoe tabantu gurée. Tinggai lôn tuan na, na geupeugah lam saboh ceurita. Watée masa Nabi Allah Musa. Ya. Watée masa Nabi Allah Musa. Jadi watée nyan, na sidroe aneuk muda bak gampông nyan jih cukôp brôk akai. Cukôp brôk akai. Gob gadôh ipeungot, ibadat hana. Ubena desya aleungkap ibuet lé aneuk muda nyoe. Ureuëng gampông ka palak that-that geuh jih. Pak nyang iduek ipeugah-peugah keu aneuk muda nyan. Pak nyang iduek ipeugah-peugah keu aneuk muda nyan. Adak jeuet aneuk muda nyan meumaté keudéh. Bak saboh uroe teukeudi Tuhan aneuk muda nyoe meuninggai teuk. Ka abéh umu. Ka meuninggai. Kareuna aneuk muda nyoe cukôp brôk akai masa udeb jih, ka kheueh mupakat ubena ureuëng gampông jak cok manyét aneuk muda nyoe, jak tiek lam leumo. Jak boh lam leumo, mupakat ubena tuha peuet gampông, tacok manyét nyoe tatiek leumo. Ikheun bak ureuëng gampông kiban teupakat, kiban mupakat manyét nyoe cukôp brôk akai watée udeb. Cok lam leumo, jak tiek. Wahyu Allah bak Nabi Allah Musa. Hai Nabi Allah Musa, tajak siat bak gampông pulan, na aulia lôn ka dih na manyét, ka itiek lam leumo. Cok siat jak seumanoe, dan seumayang peugafan dan teumanoe. Beudôh Nabi Allah Musa meugeujak teuk. Geujak, geujak, geujak bak gampông nyan. Meurumpok teuk ngon tuha gampông nyan. Ngon tokoh gampông nyan. Ilôn peurintah Allah geujak keunoe, geupeugah na aulia inoe nyang ka abéh umu. Watée geupeugah lé Nabi Allah Musa aulia ka abéh umu ka dih na manyét, ikhém ureuëng masyarakat. Hai Musa, pane aulia lagée nyan model? Aulia cukôp brat ilôn. Aulia nyan. Meugeurita teuk, ubena desya-desya maksiet ka abéh peubuet lé aneuk muda nyan. Mungken jih aulia. Ka keuh lé Musa panik pikeran, nyan pih nyoe, beudôh geuwoe u gampông. Geulapor bak Allah. Ya Allah, ka lheueh lôn jak, ya Allah, bak gampông nyan, ka lheueh meurumpok ubena ureuëng gampông, ipeugah kon aulia, cukôp brôk akai masa udeb jih. Ubena ureuëng gampông óh watée maté jih cukôp seunang, ka imupakat ubena ureuëng gampông, cok manyét jih jak tiek lam leumo. Hana mungken jeuet keu aulia. Neujaweueb lé Allah Subhanahu wa Taala, "Hai Nabi Allah, nyan nyang ipeugah lé ureuëng gampông jih cukôp brôk kon aulia beutôi, tapi lahé." Tapi tadeungoe siat hai Nabi Allah Musa. Jih roh gohlom abéh umu, na imohon lhée peukara. Maka siapa pun nyang mohon lhée peukara nyoe, lôn akan kupeuampon desya lagée naseb aneuk muda nyoe. Nyang peurtama, ikheun lé aneuk muda nyoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi, ya Allah, lôn nyoe, ya Allah, lôn maksiet keu Droeneuh, ya Allah, lôn masa teuga. Lôn dumpeue lôn maksiet keu Droeneuh, ya Allah. Tapi lôn, ya Allah, hana lé beurdaya. Hai lôn keundalikan, ya Allah, neukirém bak lôn lhée peukara. Nyang peurtama neukirém nafsu. Nyang keudua neukirém kawan nyang buruk. Bak lôn neukirém syaitan. Hai lôn keundalikan nafsu, syaitan, kawan nyang buruk. Ya Allah, lôn maksiet keu Droeneuh, ya Allah. Tapi lam até cukôp brat maksiet, cukôp brat banci keu maksiet nyan, ya Allah. Lôn hana beurdaya, ya Allah. Neupeuampon lôn, ya Allah." Nyang geukheun lé aneuk muda nyoe, "Maka hai Musa, lôn ka kupeuampon." Nyang keudua, hai Nabi Allah Musa, jih sidroe ureuëng kaya. Tapi mohon watée jih keuneuk abéh umu. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn sidroe ureuëng kaya, ya Allah. Lôn sidroe ureuëng nyang keubiet neubi makmu, ya Allah. Tapi saát troh bak lôn ureuëng jak mita seudeukah. Ureuëng saleh, ulama dan kon ulama, leubeh lôn utamakan lôn bi keu ureuëng além, han lôn bi keu ureuëng-ureuëng jahé, tapi lôn utamakan lôn bi lôn seudeukah keu ureuëng além. Ya Allah, ya Tuhanku, beureukat lôn seudeukah keu ureuëng além, ya Allah, neupeuamphon lôn, ya Allah. Itu nyang keudua. Nyang keulhée, hai Musa imohon, ya Allah, ya Tuhanku, lôn tinggai lam kawan ureuëng jahé, ya Allah. Lôn tinggai lam kawan ureuëng pasék, ya Allah. Tapi, ya Allah, lôn hana lôn meungon ngon ureuëng pasék, tapi lôn meungon ureuëng além. Lôn meungon ngon ulama. Ya Allah, ya Tuhanku, beureukat lôn meungon ngon ulama. Beureukat lôn meungon ureuëng saleh. Ya Allah, lôn hana beurdaya. Neubi, ya Allah, neupeuamphon desya lôn. Nyoe kheueh lhée peukara, hai Musa, imeudoá lé aneuk muda nyoe, maka lôn ka geupeuamphon desya. Ureuëng nyang geupeuamphon desya lé Allah, kon nyan aulia. Hai Musa, beurangkat keulayi, hai Musa, bak gampông nyan, peugah bak masyarakat, jih aulia Allah, lôn ka geupeuamphon ubena desya jih, beureukat imohon lhée peukara. Beudôh Musa meugeujak teuk. Hai masyarakat, lôn wahyu dari Allah, nyoe beutôi-beutôi manyét nyoe roh masa udeb jih lahé beurdesya, tapi na imohon lhée peukara. Jih aulia. Ka ikhém lom lé ureuëng gampông nyan. Wah, aulia nyan Musa, cukôp brat reuloh. Ureuëng inong gob, ureuëng inong jih, ié arak, ié jeuhak. Imè chip hana ipiôh-piôh. Ka meuchip-chip bak imè. Aulia. Imohon lhée peukara. Gadeuh. Hai masyarakat, nyoe aneuk muda nyoe lahé beurdesya. Meunjeulang keuneuk abéh umu, imeudoá bak Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn maksiet keu Droen, ya Allah, tapi lam até sangat benci terhadap maksiet. Tapi hak lôn kendalikan nafsu dan syaitan dan kawan nyang buruk, maka lôn beurdesya. Neupeuamphon lôn, ya Allah. Ka geupeuamphon. Jih ureuëng kaya, tapi beureukat keukayaan jih, geunatur dan meuseudeukah keupada ureuëng além, imeuseudeukah keu ureuëng saleh, kana imeuseudeukah ureuëng saleh, beureukat imeuseudeukah keu ureuëng além, ka geupeuamphon desya lé Allah. Udeb jih lam kawan ureuëng jahé, imeungon ureuëng além dan ureuëng saleh. Gara-gara meungon ngon ureuëng saleh, jih ka geupeuamphon desya, jih aulia. Ka keuh beudôh pengumuman keumbali ureuëng gampông. Oh, teuh masyarakat mandum. Nyan nyang ka tahina manyét nyang tatiek lam geurupoh leumo, nyan beutateupeue nyan aulia. Jak cok teuh aulia keunan lam leumo. Ka meulabu-labu mak saboh tuboh ngon leumo ka dihina-hina manyét, cok teuh keu seumanok peugah phat. Lé nyang geutanom geupeugah lé Nabi Allah, peue kheun lé Nabi Allah Musa, nyoe kheueh seubab-seubab jeuet keu aulia. Maka mi meutuwah aduen sekalian, bapak sekalian, lagée ceurita nyan geutanyoe beujeuet tacok cuntoh. Meungon ngon ulama, ngon ureuëng além tameungon. Bék yo teungoh bi. Ladôm na ureuëng kaya lam gampông, asai ka deuh ureuëng além ka geumeusoe. Nyoe hai tameungon, hai tajak abi ka deuh ipat, nyai gobnyan meunyoe geujak geutanyoe sabe espresso geujép, hai tabayeue gobnyan. Espresso boh manok lom tamah, hai tapike. Itém boh piôh dan tapajoh keurawot, geuplueng. Lé nyan beurgaul ngon ulama. Ureuëng kaya beureukat keukayaan nyan beuseudeukah untuk pesantren. Beuseudeukah keu ulama dan tobat keupada Allah. Beureukat tobat leubeh-leubeh buleuen Rajab geuteurimong tobat lé Allah. Di lôn tuan na peugah lam kitab Fadail Rajab. Nyoe ka itamong singoh sang meunurot peukira lôn tuan. Kalender lôn tuan lé saban kalender inoe hom singoh kan ka 1 Rajab, kan sunat puasa. Bahkan sunat manoe lom. Neuniet latée inoe tén manoe singoh. Ataran bunoe, man ka hana meupat bunoe ka keu singoh beungoh. Neuniet lam até, saja lôn manoe sunat Rajab kana Allah. Oman teungku nyan ka kon nyan. Ka lheueh lôn beuet 30 juh hana meurumpok manoe Rajab, layat. Lam hadis hana meurumpok, nyan ka bid'ah. Ijih teunama untuk maslahah, nyan hana kira bid'ah. Om deuh na ureuëng peugah bid'ah. Na ureuëng peugah meuseu manoe Rajab bid'ah, ka hanjeuet keu manoe Rajab, kan ka jeuet keu manoe seupôt, kan ka gleh cit. Lagée peureuséh ureuëng peugah Samadiyah nyan bid'ah na. Oh, nyan yak baca kulhu bak ureuëng maté. Pane trok nyang meukaleueng ngon uruek. Nyan ureuëng peugah, meukaleueng ngon uruek peugah. Ya. Ka hanjeuet meuseu han trok keu manyét, ka han trok keudeh. Ék keudroe ka baca kulhu. Ka na pahala baca Quran. Nyan. Han trok keu manyét meukaleueng ngon uruek. Na ureuëng peugah meunan. Ka keuh tanyoe ka sunat baca Quran. Macam-macam ka ureuëng peubid'ah. Ilôn na lôn debat di tiga. Boh ka, meuseu hanjeuet tameudoa keu ayah kah. Bak uruek ayah kah hanjeuet tameudoa, bak uruek mak kah hanjeuet tameudoa. Boh kutoe ék ceulit ateueh uruek mak kah jeuet. Nyan pih hanjeuet beungéh, mam nyoe hana kontak bék ék di uyueb, peue salah. Nyan tatoe ék beungéh, tabaca Quran, ka hanjeuet. Maka kon bid'ah. Maka buleuen Rajab nyoe mi beugleh droe. Peugah ideh, 1 Rajab nyan uroe geuteurimong doa lé Allah. Nyan singoh, mulai malam nyoe. Geuteurimong doa lé Allah. Lheueh nyan Rajab nyan teumasok buleuen hareuem. Peue nyang hareuem, hareuem bak buleuen Rajab mi hanjeuet beutumpah darah. Nyang keujeuet bak buleuen Rajab nyan mi hanjeuet meupaki-paki lé. Oh, man teungku, tuwoe kumpaki baroesa buleuen mulod, nyan ka hana watée lé. Neusaba, Rajab ukeue barô hanjeuet lom. Hanjeuet. Baik tanyoe hana buet-buet geutanyoe ureuëng inong ka meupaki. Hana buet ka kheun keu chik, hana buet-buet ka kheun keu duson. Peue hom? Geuba HP kalon. Na ureuëng inong hana geubi BLT ka geutumbok geuchik. Geuchik pih boh umu 85 thon. Ngon ureuëng inong rubah geuh. Mangkon bangai geuchik, maka hai boh ureuëng-ureuëng muda geuchik, watée tumbok lé ureuëng duafa nyan, geukhém keudroe. Nyoe hana, 85 thon, wagai tumbok ureuëng inong, laneuen geulhot. Nyan inoe-inoe po kheun inoe, po kheun di kaju bék geuh nyan. Hana geubi tan geuh lé. Bék dan paké. Nah, kana hareuem putôh silaturahmi geupeugah. Rayeuk dosa geutanyoe silaturahmi. Nya. Rayeuk dosa teuh. Duek le pahala geubri lé Allah, duek le geutanyoe taibadat, meunyoe tameukoh-koh tali syedara, nyan geuteurimong amalan lé Allah. Leubeh-leubeh ukeue Rajab, leubeh-leubeh ukeue nyoe lom Syakban, na nisfu Syakban, han geuteurimong amalan lé Allah. Nyan kiban paké. Kon meucéh ngon gob. Ngon lakoe ban paké cit. Na ureuëng inong geupeugah teungku, ngon pat geuchik hana paké ngon lakoe teuh jeuet, ngon lakoe leubeh lom. Ya. Ngon suami teuh leubeh lom. Nyang keujeuet kan geupeugah lam kitab Uqudul Jad. Geupeugah lam kitab Uqudul Jad, nyoe syeuruga geutanyoe ureuëng inong di bawah teulapak kaki suami. Teuk malam nak jingok na syeuruga di tapak geuh. Teudeungoe keuneulheueh geupeugah lé Abati na syeuruga di tapak droeneuh di neupeuduek sigoe nyoe. Makna jih bék na seutôt syeuruga yôh tapak. Barô tamong syeuruga ureuëng inong bina rida suami. Meuseu geutanyoe ureuëng inong uroe nyoe tapuasa Senin Kaméh, tameuseudeukah leupah le, tapi meunyoe hana rida suami, han tamong syeuruga cit. Oh mai teungku, kiban lé takadém suami, lôn na geutanyoe geupeugah lam kitab Uqudul Jad, cara kadém suami, andai kata suami kurai karôb, geuyue piep ngon babah. Na taneuk piep. Nyan lé tapeugah ngon kaluwat nyan. Nyan lé nyan geuyue piep. Nyan hana padum na geupeugah kadém suami. Nya. Nyan ban. Nyang keujeuet keu na salah sidroe Yahudi keuneuk tamong Islam. Ijak bak Rasulullah. "Ya Rasul, ilôn nyoe ka yakin keu Islam, tapi barô yakin lôn lom na, neubi saboh bukti nyang akurat keu lôn, lôn mantap keu Islam. Lôn eu keubuktian mukjizat keubeusaran droe, mukjizat droe, tiep leumah bak lôn." Tanyong Rasulullah, "Man peue peureulée kah?" "Hai peureulée nyan bak kayée nyan na, beujak keunoe." Neukheun lé Rasulullah, "Ci kajak kah bak keu rumoh nyan, ka kirém saleuem lôn, kapeugah siat amanah lôn yue jak keunoe." Beudôh ureuëng sahabat Nabi nyan geujak teuh bak keu rumoh, troh keunan geupeugah, Hai Ikrimah, saleuem Rasulullah keu kah, ijaweueb saleuem. Amanah Rasulullah geujak kah keudeh bak gobnyan. Ileungoe-leungoe droe, lé Ikrimah, ijak-ijak aju. Ijak paih keu Rasulullah. Nyan ibalek bak thot. Rupanya kagum lé Yahudi nyoe cukup luar biasa. Ilakée teusiut Rasulullah. "Ya Rasulullah, nyoe lôn ka yakin terhadap Islam. Nyoe ya Muhammad, lôn ka hana ragu lé terhadap Islam dan keunabian droeneuh. Neubi ya Muhammad sigoe keuneuk com trok droeneuh, keuneuk sujut keu droeneuh." Neujaweueb lé Rasulullah, "Hai sahabat lôn, andai kata na sujut lam donya keu manusia, justru lôn yue sujut hamba umat lôn nyoe keupada suami-suaminya. Andai kata jeuet sujut keu makhluk, sunggoh lôn yue sujut mandum umat lôn keu suaminya, karena leubeh layak tasujut keu suami ketimbang laén. Tapi hana jeuet sujut lam donya nyoe keu makhluk, nyang jeuet sujut keu Allah." Peurtanda putra, brat that-that geutanyoe tagadeng suami. Ya, bubrat. Cukup le jinoe KDRT inoe. Hana bupu lé peurumoh uroe nyoe, lé gara-gara HP ka troh jak surat pasah mahkamah syariah, kirém surat keu hakim. Ka pasah lakoe. Kok le ka pasah-pasah lakoe, udah hakim ék saksi peuék teuk. Tanyong bak ureueng inong, "Hai keupeue pasah?" "Pane na teungku, hana geupo breueh." Padahai pang-pang breueh geupo. Cék rupanya, cék rupanya hana nafakah baten. Maka hai peugah aju hana paih tanyong. Peue nyang peugah breueh hana. Ya, ibu deh. Pane jeuet pasah? Geupeugah di lam kitab fiqah, nyang jeuet pasah geutanyoe ureueng inong teuhadap suami nyang hana paih nyan, teukeudi bulan madu. Ék linto phon. Ya, lheueh meunikah, geuwoe linto barô. Watée geuwoe linto barô ka hana paih. Mungken ipo tsunami jameun. Ka hana paih. Engkol ka hana udeb. Nyan geutanyoe, jak bak hakim. "Pak Hakim, lôn kupasah lakoe." Geutanyoe pakon kapasah. Hom hana kutu'oh lé. Ureueng nyang na atah pulée lôn hana. Tanyong teuk, pulan pulen interogasi bak peue kheun nyoe bak suami geuh, nyoe ikah masa mubat sithon. Han puléh sithon, barô jeuet pasah. Nyoe nam boh aneuk ka, peue pasah lom. Ék mungken leupah sampoe umu 80 thon. Meunyoe nyoe model-model uroe nyoe jeuet pasah lakoe, umu lakoe 85 thon tajak pasah ka hana bèrèt, ka payah pasah mandum. 85 thon hana paih lé, mantong muwoe mantong lé krek-krek lheueh. Nyang ureueng agam deuh. Kiban cit geutanyoe peurumoh, bakén tuha geutanyoe, bakén harmoni ngon lakoe teuh. Bèk ka tuha hana taeu lé. Taeu igoe lakoe sineuk sapat. Ladôm sineuk tan ka metik. Taeu kulét lakoe teuh ka lagèe kok kuet. Taeu tapak lagèe langai. Taeu muka, taeu malam, taingat keu lakoe teuh, taingat keu lakoe gob kok muluh-muluh, taeu lakoe geutanyoe lagèe creueh nibak gawoe. Nyan bèk beusayang teuh, kiban tapeugah ka geujok jodoh lé ayah jameun nyan. Tanyoe meunyoe ka abang nyan bèk hana teuntèe. Jinoe teuka tuha ka tapeugah meunoe, tapeugah meudéh. Nyan. Ladôm ijih na, bahagia nyoe neupeugah bak droeneuh ureueng inong, kon bak lakoe nyang keutari. Kon lakoe nyang kaya. Kadang-kadang bak lakoe hana tari inoe bahagia. Ban taeu lakoe nyang tari-tari lagèe cuntoh lawét nyoe, lheueh kaya tari lom, siat selingkuh. Ulôn pulsa HP geuboh keutôi meureutoh ribèe simalam. Lé nyan geupakèk HP yum 25 juta. Nyan ureueng inong laén pih galak. Bai jak lakoe geutanyoe dikeulék geuitam kléng. Ôk keureubo. Igoe geutan, pulsa tèk-tèk geupakèk HP. Watèe geubèe lé ureueng, ureueng-ureueng teurimong, yo, yue bayeue bak ureueng teurimong. Ya? Jak cok lé awak inong nyan. Barô teutai, untông lakoe kléng meurumpok meuhan ka selingkuh. Untông lakoe gasien meurumpok, rupanya sangat seutia. Wan seutia meuhai tui gob. Ya? Igob wina ka habéh saka dua boh tong gak bah na soe tong, tong tengok ka datong. Wan selingkuh mah. Nyang inoe duek seudia. Maka mi dua dun-dun sekalian, cobalah seudia nyoe bahagia kon bak kaya. Bahagia nyoe kon bak jabatan, tapi bahagia bak seutia. Ngon soe seutia? Ngon agama. Maka lam rumoh teuh bèk tampeuki. Makin tuha lakoe, makin dah gadih. Kadang-kadang lakoe dikiban kai tanyoe, kadang-kadang kilék ngon amoh lé, kadang ka sakét-sakét ju. Tanyoe ureueng inong, meutatnoh khadem geuh nyan. Ya. Kana na. Hai that-that peugah, nyang keujeuet geupeugah ureueng inong beuduek di rumoh, maka kana peuluang pahala lé rumoh. Le that rumoh. Dai tanyoe ureueng agam pih bèk peugah beungèh. Lôn ingat lôn ceurita, geupeugah lam kitab Majlis. Na sidroe aneuk muda na. Nyoe keu, peue kheun, keu motivasi geutanyoe ureueng agam, bèk hana peue-peue ka beungèh keu ureueng inong. Watèe masa Saidina Umar, na sidroe aneuk muda, di aneuk muda nyoe na, siat ai jih paké lé ureueng inong, siat ai teunak lé ureueng inong. Ipike lé aneuk muda nyoe, nyoe hana cara nyoe. Watèe kuwoe rumoh sabe-sabe keuneuk dot bak ibu. Nyoe payah kuadu naseb bak Saidina Umar. Sang idéh na solusi. Beudôh aneuk muda nyoe han ék lé teunak bak peurumoh, meujak teuk keudéh bak Saidina Umar. Ijak-ijak bak Saidina Umar. Troh keudéh bak rumoh Saidina Umar, ban buka pintoe barat, rupanya brat peurumoh Saidina Umar lom keu Saidina Umar. Nyan até aneuk muda nyoe nyang keupah. Kujak keunoe kuadu naseb teuntang brok akai peurumoh, rupanya brat inoe lom. Nyoe kon peureuseh tapeugah deuk bak ureueng deuk. Udah iwoe aneuk muda nyoe. Óh watèe iwoe lé aneuk muda nyoe, keuneuk woe geu-eu lé Saidina Umar. Geuhôi teuk. Aneuk muda, lheueh tajak tawoe aju keupeue tagisa? Meunoe Amirul Mukminin, lôn jak bak droeneuh. Lôn jak peugah hai teuntang peurumoh lôn kok brok akai, siat ai paké lôn. Lôn paké lôn mita solusi bak droe, rupanya troh keunoe brat droeneuh lom rasa. Geukheun Saidina Umar, "Mana kadeungoe kah?" "Sép trang kudeungoe bunoe." "Wina peue nyang geukheun keudroe habéh kudeungoe, rupanya brat inoe ngon bak lôn. Peue kupeugah man hai lom, ganggak bak awak." Geujaweueb lé Saidina Umar, "Na kusot ilôn bunoe, ka hana kusot." Meunoe hai aneuk muda hai. Wajar ureueng inong iteunak. Kareuna ubena buet nyang wajéb peubuet di ateueh geutanyoe ureueng agam, ka wajéb ka ipeubuet lé ureueng inong. Seumurah wajéb ateueh ureueng agam, nyoe ka iseumurah lé ureueng inong. Tagun bu ka wajéb seumurah, tagun bu di ateueh ureueng agam, ka iteumagun lé ureueng inong. Nyang keujeuet lam fiqah geupeugah, seubeuna jih geupeugah lam kitab fiqah, ureueng inong hana wajéb tagun bu. Soe tagun? Ureueng agam. Nyang laén singoh beungoh laju. Meurokon kon geutanyoe ureueng agam bak droeneuh. Mai, ka masak kuah piek, ka masak pahé, ka masak pahé, ka masak nyoe, ka masak jih. Nyoe singoh beungoh laén tanyong. Abu, neumuda aju bak, lôn hawa kupahé. Soe peugah, Abati peugah. Nyang ka meudaleh keudroe pulang. Nyan singoh beungoh neujeuet tanyong. Nyan keunong duga watèe nyan. Nyan sineuk-neuk keulai gawa nyoe. Nyan payah boh igoe meugawa peue. Nyan. Hana wajéb. Ih, tanyoe sabe-sabe keunong peungeut bak ureueng agam. Nyan, hana wajéb jak mita tirong ureueng inong, hana wajéb jak u blang ureueng inong. Peue tugaih ureueng inong? Tolek-tolek droe. Tolek droe rumoh boh budak beutubai, sipat ngon inci padum inci, boh lip ubé tubai, ya. Boh kaca-kaca piok, peue nyang na, preh lakoe woe bak barot woe. Ha, bak barot inan. Preh lakoe peukhém nyoe na khém, nyoe klik-klik droe-droe. Meunyoe teungoh klik na peukhém, nyan payah klik mandum. Ma? Peukhém. Neupeugah Saidina Umar, hai aneuk muda hai, hana wajéb magun di ateueh ureueng inong, wajéb di gata. Ureueng inong hana wajéb peumiet susu aneuk gata, nyang wajéb di gata. Man pane ureueng agam peue geubi? Nyan, hai wajéb geujak peue kheun geujak sewa. Lagèe Rasulullah. Dan ubena geumusok-geumusok, dan ubena seumut seumampoh brok, hana wajéb ateueh ureueng inong. Tapi ateueh wajéb ateueh gata hai ureueng muda, ka ipeubuet lé ureueng inong. Maka iteunak dua goe bèk beungèh, tanggap jih nyang ko. Jak woe keudeh. Pike aneuk muda nyoe rupanya pada teureuhi nyoe. Rupanya darah dari 5000 ka iteun 100. Tamé iteunak ipeurumoh 1000 jih. 1000 jih, na nyang teungoh dudoe geuh, pok rubah. Rupanya keu lheueh keunoe teunak. Nggih, meunyoe ureueng agam keunan gula nyoe hana peue woe rumoh. Habéh ék 500 hari malam. Beudôh aneuk muda nyoe mike teuh nyan ka paih that naseuhat, mantap that. Beudôh iwoe teuh. Bai woe iteunak teuh lah. Iteunak seurapat lé leubeh dua naleh tanoh teuh. Iduek keudroe ka teunak aju, peunteng magun na payah. Ka teunak aju engkau seumeurha. Iteunak lom engkau meuthok. Iteunak lom engkau sikai goe. Pokok jih ka engkau mandum. Ka teunak aju engkau pre. Rupanya hana beungèh lé. Iteunak lé singoh iteunak lom. Macam iteunak lakoe nyan. Ka peuteunak aju engkau miet susu sinyak. Hai kubloe SGM bak Sudia. Kum hai. Ka keuh, nyang keujeuet itanyoe ma aneuk, itanyoe lakoe-lakoe, 'oh watèe iteunak ipeurumoh bèk beungèh nyoe. Nyoe laén teumalam nyoe iteunak, engkau keumeusok dikeue. Wih bèk ikheun jih, itampat nyoe. Tayo tu ureueng inong, tai keumampah biôh-biôh. Ilong ya ureueng inong ureueng agam. Nyan ureueng agam piôh tampa beudôh gak plueng. Ureueng inong han piôh-piôh, lheueh tampa geugui lom. Nyan rhot jakrong, jakrong geuboh. Hana geuplueng han jakrong ka rhot. Dan lapor bak beuci. Di beuci ka dong geudak tanyoe. Meuteukah itarek jakrong teuh beuci, ka geupoh lom lé ibu, ka geupoh lom ibu. Pane ka sama kampoi kheng bak. Gak bantu geuchik, ya, gobnyan. Geupiké geuchik pih lagèe nyan cit. Nyang keuh payah tu ureueng inong. Geuh-geuh ngon ureueng inong tanyoe. Leubeh harmonis ngon ureueng inong. Nya. Nyang keujeuet Nabi na. Nabi neupeugah, "Oh watèe geuwoe rumoh, meurumpok Siti Aisyah, hana geuhôi Aisyah." Peue geuhôi, "Ya Humaira, wahai keumirah-mirahan." Aisyah watèe deungoe panggilan Rasulullah, cukup keunong. Hai ureueng inong ngon tahôi beugöt mantong nyan na, ko geuh. Lagèe dipeugah ngon ureueng inong kon ngot. Nyang keujeuet ureueng agam nyang gasien-gasien meucarông-carông hôi. Nyoe teungoh musém boh diem, péng han boh bloe. Nyan hôi bupah keu ibu, "Ibu sayangku, boh diem pang duek pri." Nyoe lôn teudoh maté khép dahôi, nyan dayang boh diem. Peue na lewat boh diem na, pane na, hana péng. Nyang keujeuet tanyoe nyang kriek-kriek agam-agam kriek nyoe cara hôi keu ibu ma. Meuseu tanyoe kriek bacut, li bak tabloe, budak bak tabloe, seunek bak tabloe. Nyan beugöt tahôi keu ibu. "Dek, sayangku." Dak ka tuha ku sayangku. Mana sayangku gigimu? Sudah diambil oleh babimu. Ya. Beugöt tahôi nyan na cagruk-cagruk hana payah bloe martabak duren pri nyang putèh ureueng inong beugöt tahôi. Ya. Jadi Rasulullah neuhôi keu Aisyah, "Ya Humaira, wahai keumirah-mirahan." Dan Aisyah watèe geuhôi lé Rasulullah wajar, pakon bibi mirah. Teutahôi ureueng inong tanyoe pada tahôi pih. Taneuhôi mirah-mirah pih tangkleng. Leubu beurada hôi, "Wahai klengku." Meuhôi dulu, "Hai acikku." Habéh teuh, abu ai hôi tanyoe. Maka beugöt ngon ureueng inong. Ya, harmoni. Bakén ka tuha, bakén mangat tanyoe tabulan madu. Lakoe ka tuha, umu 85, rata klakson sakét geuh. Keuieng ka irheng, asam urat ka ié, nyai tanyoe peurumoh ka keu balsem ulèe. Balsem cap blang nyan. Laén jih ka hana lé, keuneuk na lom man, ka keuh preh lam syeuruga ideh. Alah, polong meurumpok lakoe tuha. Nyang keujeuet tanyoe tatem kawén bèk tuha that lakoe, tanyoe mantong gadih, lakoe ka 85. Teuta eu geulakoe teuh kon keu bulan madu tingat, keu ija gaphan. Teuta duek tiga teuh teuta eu bajèe putéh, ya Allah, pajan maté geuh nyan. Lakoe gob dum ka abéh maté, lakoe droe tsunami lhèe goe mantong udép geuh. Am deh ka mangat takontrak laén. Nyang keujeuet agam tuha beugöt akai bacut. Bèk droe ka tuha meurumpok ngon gadih mantong deuge akai. Peurumoh lakèe that bak laba. Aweueh watèe malam. Wui, watèe malam iduek meukrek-krek gantong, kutem agam tuha nyan. Nafakah lahé tan, nafakah batén jih ka hana lé. Nyoe maté geuh nyan, pat geutanyoe ureueng tuha nyan meutuah. Jadi bèk lé geuh nyan, peugah akai. Ya, geutanyoe peurumoh, peugah akai, bèk hana buet ka lheueh peurumoh. Peugah. Kiban lagèe peugah bunoe, Nabi neuheuet ya Humaira, wahai kasih sayangku, wahai kemerah-merahanku. Hana geukheun. Nyan padahai aneuk Aisyah watèe neukawén lé Rasulullah, umu Aisyah watèe nyan 6 thôn. 6 thôn di kitab, ya. Lheueh nyan Nabi nyang watèe neumuwoe ngon Siti Aisyah di watèe troh kota Madinah 9 thôn. Watèe wafeuet Rasulullah, umu Aisyah 18 thôn. 18 thôn. Meunyoe uroe nyoe tameukawen ngon aneuk inong 9 thôn, ka idrop teuh. Lagèe Syekh Jawa, ka idrop geuh. Pakon ikira hana pi ngon anak. 18 thôn ka wafeuet Nabi, umu Aisyah 18 thôn. 18 thôn. Tapi Aisyah, bukan Aisyah nyoe teungku dewasa. Cara geulayani suami geuh nyan, yaitu Rasulullah, hantom geudot-dot. Sang ilong jeuet kukira ureueng kaju nyoe, sang hana pre-pre keunong dot bak peurumoh. Rot kalon ku ka teuting-teuting ôk dum. Ilong kutu'oh ôk keureuteng gara teuna. Kana jameun ka lheueh kujak keunoe tupat-tupat ôk ureueng kaju. Ya kalon meurosa bunoe, tapi keujeuet kueh, nyang keureuteng na buah. Kon na teungku, barosa watèe hana eungkot. Nyan, watèe hana eungkot pasti sang cok ôk langèt. Nyoe robah karakter, nyoe ka tahun baru, geutanyoe ka buleuen Rajab. Bugot. Nyan. Peurupa nyang geujeuet na lam rumoh nyoe seubeuna jih kon jabatan tapuwoe, kon keukayaan, agama. Geutanyoe ureueng inong pih tamita lakoe bèk peukheun, bèk beusoe dhoe. Beusoe dhoe mita. Lheueh dhoe droe, lakoe-lakoe geudhoe lom. Nyan, kiban cit, bupah. Bèk lagèe peureuséh na, na ngon lôn cerita ipeugah, meurumpok lakoe beusoe dhoe. Lheueh dhoe itam kling lom meurumpok. Jadi bak saboh uroe lahé aneuk. Lahé aneuk lé sinong nyoe. Ma jitam, ayah jitam. Neubayang aneuk kiban. Ka lagèe thon itam. Lahé poleh malam, poleh malam lahé aneuk. Ikheun lé peurumoh, "Bang, nyoe sinyak ka lahé, lôn nak kuak beuet-beuet lam gampông jameun." Geupeugah lé gurèe, "Talahé aneuk geuyue azan." Alah hai ma sinyak, bèk lé kuazan kudeungoe hantom. Ma kiban ma, neujak eu keu imum lé. Ma ék tajak eu keu imum poleh malam, neujak eu ju keudeh. Neubang plôk bak awai, ka geujak aju keudroe geuh. Geujak teuk, nyoe anggapan keu imum meunyoe poleh malam keurija sang le seudeukah, le gaji. Geujak aju. Troh keudeh keu imum geujak teuk rumoh nyan. Geujak, geujak teuk. Ah, watèe troh geutanyong aneuk, "Pat aneuk keuh?" Bai kunyok lam sagoe nyan ka teuhé. Itam na ban saboh. Kling habéh-habéh itam. Geujingeuk ma jitam, ayah itam, aneuk lagèe ban moto itam. Peugah, "Peue na ka undang lôn keunoe?" "Hai Teungku Imum, azan siat." "Man ka azan keudroe?" "Han jeuet, kuazan han roh-roh, kuazan habéh-habéh, man pada habéh-habéh hék bak kuazan, geujak keuheuek glé." Na dairon mantong. Muda geuazan teuh. Ah, watèe keuneuk azan meulôn lampu. Ka lheueh lampu, nyan ka pikrah hana pat punyueng. Nyoe pat geuseutôt punyueng nyoe. Geuseutôt, geuraba-raba, geupike nyoe pat ruhueng, nyan keuh nyang punyueng. Aneuk itam, pat teuh, ngon punggong aneuk lahé, pat teuh, keu saba lagèe punyueng cit. Hék geuseutôt-seutôt punyueng hana pat. Jadi meuraba-raba, meugeuraba di bak teungoh, nyoe sang punyueng raya neumanyak nyoe. Sang neumanyak batat ukeue nyoe. Ka keuh geuazan lam seupôt, meugeuzan teuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mungkin mun saya gaji, meunoe di azan. Ka keuh ka geuazan. Habéh geuazan keudéh. Ah, watèe habéh geuazan meuhôt lampu. Bang geu ka lampu, ka lampu nyoe, rupanya lam punggong geuazan. Nyaté geutagam meusodoe nyoe na, po hayu imum kali nyoe. Lam punggong aneuk droe geuazan, sang nyoe meunyo rayeuk, sinyak, sinyoe malém, krak malém. Lam punggong geuazan. Meumpat geuteupeue meusodoe meudua. Rupanya Teungku Imum ka salah, peuluru nyasar. Karena geutimbak jamok rhot gajah. Rupanya keuneuk azan punyueng ka rhot bak punggong. Kiban ikheun, "Terima kasih Teungku Imum." Göt. Nyan singoh-ngoh na azan lom aneuk keudua bak punggong. Göt. Nyan ka puha punggong beuraya lom tengok, ngon kuazan beuraya lom. Nyan até soe doe nyan ka paih. Nyoe sang meunyo rayeuk aneuk, nyoe cukup brat malém. Lam punggong langsong kontak langsong aé. Kan? Udah jak woe, jak woe imum. Makasih tu göt. Pike sagam nyoe, nyoe imum malém that. Sa imum Arab Saudi nyoe. Igob lam punyueng nyan lam punggong geuazan. Nyoe malém that nyoe. Bèk tapeusikula peue kheun, bèk tapeujok bak inai Aceh. Sa u Arab bèk kirém keudéh. Ka keuh beudôh keuh jak woe, ipeureutam teuka. Nyan até mungken nyoe poh 3 azan sang le gaji. Rupanya 2.000 teungoh geubuka amplop. Ban geubuka amplop mai ubak. Seutrok ubak geuh amplop. Nyan jita ngon lôn. Rayeuk aneuk manyak nyoe, kon malém, klo batat. Wang klo lam punggong geuazan. Nyan keuh tanyoe ureueng inong, bèk sagai-sagai tameukawen ngon agam soe doe. Ka dho droe bèk dho meusaboh rumoh teuk. Nyoe ladôm kon. Droe idho, lakoe idho, mak tuan pih leubeh ngut lom. Meureumpok ayah tuan pih leubeh goe cangkôi lom. Ya? Nyan ban, nyan ka hana cara nyan. Nyan beusoe doe mandum, nyan beusoe uren nyan. Ban saboh rumoh uren. Ya, nyan kiban cit tanyoe udép agama. Maka ibu sekalian, bapak sekalian, nyoe keuh geutanyoe uroe nyoe hari ini nyang untuk tabahagia rumah tangga, tapeubahagia aneuk, kon tajak bi tanyoe harta meulimpah keu aneuk dan meunan nyang tabilah ilmu agama. Maka neudukung bak dayah di mana droen beurada, dukung pesantren, nyak jok neuh bak dayah supaya pakon aneuk tokang jeuet keu meudoa geutanyoe. Kana mi meutuwah geupeugah lam hadih, lôn peugah aju ngon ringkah tapeugah, apabila maté aneuk Adam, puntông bina amalan. Peue makna puntông mi? Hana ilée-ilée. Tapi nyang ilée lhée peukara. Nyang peurtama nyang ilée adalah sadaqatun jariyatun, seudeukah jariyah. Makna seudeukah jariyah, harta wakaf. Simeter tawakaf, sikilo tawakaf. Sipeugön nyang sikrek beusoe tawakaf keu meuseujid dan keu meulasah dan teumpat agama, ilée teuteh lam uruek, laén hana ilée. Cukôp le harta meulimpah ruah, keudè rata sagoe, sudia rata sagoe, tanoh blang rata sagoe, tapi meuhana tasumbangkan bak agama, nyoe han ilée teuteh lam uruek. Nyang keudua nyang ilée, hai mi meutuwah, ilmu yun tapong leubeh, ilmu manfaat walau sikrek alé ba. Nyang keulhée, waladun salihun yad'ulah, aneuk nyang saleh nyang tem meudoa kayah ngon mak, watée tai lam uruek imeudoa lé aneuk. Nyoe nyang ilée. Aneuk nyang kaya, aneuk nyang dosen, aneuk nyang sukses, tapi ka sukses bak agama, nyoe hana ilée watée tai lam uruek. Nyang ilée walau gasien, walau meuténg paneng udeb, tapi meudoa geutanyoe, nyoe keuh bak aneuk nyang ilée, laén hana ilée. Mi sekalian, aneuk sekalian, bapak sekalian, mungken lôn peugah bunoe, nyoe keuh nyang dapat sampaikan. Mungken akan lanjutkan season nyang keu berikutnya.